Le vent salé de la Costa Brava fouettait le visage de Marion comme une gifle impitoyable, tandis qu'elle dévalait les escaliers de pierre menant à la plage déserte. Derrière elle, la maison familiale, cette villa aux murs ocre lézardés par le soleil impitoyable, crachait ses secrets comme un volcan endormi trop longtemps. Et dans sa main, cette lettre, cachetée d'un seau fané, que le notaire avait glissée dans sa paume avec un regard fuyant. Pour toi seule, Mademoiselle Marion. De la part de votre père. Caroline, sa jumelle, l'attendait en bas, adossée à un pin parasol, les bras croisés sur sa poitrine comme pour se protéger d'un froid imaginaire. Ses yeux verts si semblables aux siens, brillaient d'une lueur triomphante, presque cruelle. Tu as vu l'acte de succession, lança-t-elle d'une voix qui trancha l'air comme une lame. Tout me revient. La villa. Les vignes. L'héritage. Papa a toujours su que j'étais la fille stable. Celle qui se marierait. Qui perpétuerait le nom. Toi étais. Fantaisie. Marion s'arrêta net, le cœur battant à tout rompre. La lettre brûlait dans sa poche. Un poids invisible qui la tirait vers le sable encore chaud de la journée. 3 mots avaient suffi pour la faire basculer, lis-la maintenant. Mais comment affronter cette trahison alors que le fantôme de leur père planait encore au-dessus d'elle? Avec son accent français chantant et ses silences lourds comme les vendanges d'automne? La mer Méditerranée? Ce miroir turquoise bordé d'écume? Semblait murmurer des promesses brisées. Marion et Caroline étaient nées ici. À Lloret de Mar. Fruit d'un amour fugace entre un vigneron catalan et une Parisienne exilée. Élise. Qui avait fui les rues grises de Montmartre pour les collines ensoleillées de Catalogne. Leur père. Henri. Un Français pur souche installé en Espagne pour ses vins. Les avait élevés dans l'ombre de cette villa bâtie sur des ruines romaines, un symbole de résilience. Ou peut-être d'illusion. Jumelles identiques. Miroirs l'un de l'autre, même courbe fine. Même tache de rousseur saupoudrée sur le nez. Même rire qui cascadait comme le vin rosé de la région. Mais sous la peau. Des abysses. Caroline avait toujours été la lumière. La fiancée idéale. À 32 ans, elle portait ses cheveux châtains en un chignon impeccable. Vestale d'une vie hétéroconforme. Son fiancé, Ravière, un avocat madrilène aux épaules larges et au sourire carnassier, l'attendait déjà pour un mariage en grande pompe à la Sagrada Familia. Elle collectionnait les robes de lin blanc, les dîners aux chandelles, les promesses de normalité. Marion. Elle. Était l'ombre, la lesbienne aux amours volés. Aux nuits passées dans des bars enfumés de Barcelone. À danser avec des femmes aux regards affamés. Ses relations? Des feux de paille, Sofia la danseuse flamenco. Aux hanches ondulantes comme les vagues, puis Elena. La professeure d'art. Qui peignait des nus sur des toiles déchirées. Mais rien de durable. Rien qui ne survive au jugement de Caroline. Qui susurrait, tu te perds? Ma sœur. Papa mérite mieux. Henri était mort 2 semaines plus tôt. Emporté par un infarctus au milieu des vignes. Son corps affaissé contre un pied de Tempranillo comme un pantin désarticulé. Pas de maladie longue. Pas d'adieu larmoyant, juste un vide brutal. Un trou noir dans le cœur des jumelles. Le notaire, un vieux Catalan aux moustaches jaunies par le tabac, avait convoqué l'enterrement civil dans la petite chapelle du village, où les cierges vacillaient comme des souvenirs incertains. Caroline avait pleuré en public, théâtrale, serrant le bras de Ravière. Marion s'était tenue en retrait, les poings serrés, sentant le sel de ses larmes se mêler à la sueur de la chaleur étouffante.
Et maintenant? Cette lettre. Marion la sortit de sa poche, les doigts tremblants, tandis que Caroline s'approchait, son ombre s'allongeant sur le sable comme une menace. « Qu'est-ce que c'est » demanda-t-elle, la voix aiguisée par la suspicion. Marion recula d'un pas, le papier craquant sous ses ongles. « Rien qui te concerne, Caro. Va-t'en. » Mais Caroline ne partit pas. Elle s'avança, attrapa le bras de sa sœur avec une force surprenante. « Nous sommes jumelles, Marion. Ce qui est à toi est à moi. Papa t'a peut-être laissé un bijou de famille ou un vieux vin. Mais l'héritage? C'est moi qui le gère. Pour nous deux. Pour la famille. » Ces mots étaient empoisonnés de certitude, de cette hétéronormativité qui avait toujours été son armure. Marion se dégagea violemment, la lettre serrée contre son cœur. La famille? Quelle famille? Caroline? Celle où tu me regardes comme une anomalie? Celle où tu as convaincu papa que mes amours étaient une phase? Une honte? Le silence s'abattit, plus lourd que le cri des mouettes au loin. Caroline pâlit, ses lèvres pincées en une ligne fine. « Je t'ai protégée. Sans moi, il t'aurait renié. » Marion rit. Un rire amer qui se perdit dans le roulis des vagues. Elle déchira l'enveloppe d'un geste sec. Et les mots d'Henri jaillirent comme un vin trop jeune. « Ma chère Marion, si tu lis ceci, c'est que je suis partie. Sache que ta sœur a menti. L'héritage n'est pas ce qu'il semble. Viens à la cave, sous les barriques marquées Élysée. Là, tu trouveras ta vérité. Et pardonne-moi pour les silences. Je t'aime, fille de mon cœur. Papa. » Le monde bascula. Marion releva les yeux, fixant Caroline avec une horreur nouvelle. « Que as-tu fait » murmura-t-elle, la voix brisée comme une amphore antique. Caroline recula, le visage déformé par la panique. « Je ne sais pas de quoi tu parles. » Mais ses yeux trahissaient tout ce mensonge tapi depuis des années. Cette trahison qui rongeait les racines de leur lien sororal. La nuit tombait sur la Costa Brava, enveloppant la villa d'un manteau d'étoiles indifférentes. Marion s'enfuit vers la maison, laissant Caroline seule sur la plage, le sable collant à ses pieds nus comme un remords. Dans la cave, l'air était frais, imprégné d'humidité et d'arômes de terre rouge. Les barriques s'alignaient comme des sentinelles, leurs flancs gravés de noms oubliés. Élysée, le prénom de leur mère, morte en couche avec un secret sur les lèvres. Marion força le loquet rouillé, et un coffre s'ouvrit dans un grincement spectral. À l'intérieur, non pas de l'or, mais des lettres jaunies. Un journal intime relié en cuir craquelé, et une photo jaunie Henri. Jeune, enlacé avec une femme aux traits fins, aux cheveux noirs comme la nuit catalane. Pas Élise. Une autre. Et dessous, une note: ta mère n'était pas celle que tu crois. Et ton amour, il est pur, comme le mien l'était. Marion s'effondra contre les murs de pierre, les larmes coulant librement. La trahison de Caroline n'était que la pointe de l'iceberg. Leur père avait aimé un homme, autrefois, avant d'épouser Élise pour sauver les apparences. Un amour caché, enterré sous les vignes, comme le sien. Dehors, Caroline tambourinait à la porte de la cave. « Marion, ouvre. Nous devons parler. » Mais Marion ne répondit pas. Elle serra le journal contre elle.
sentant pour la première fois la chaleur d'une vérité libératrice. La lune se leva, pâle et accusatrice, sur une nuit qui promettait des révélations plus douloureuses que la mort elle-même. Les jours suivants furent un tourbillon de silence tendu. Caroline, revenue de Barcelone où elle avait fui la confrontation, errait dans la villa comme un fantôme. Javier l'accompagnait, son costard impeccable contrastant avec l'atmosphère lourde. Mais même lui sentait le malaise, ses regards obliques. Ces murmures en français que les jumelles échangeaient en sa présence. Elle exagère. Comme toujours. Minimisait Caroline, forçant un sourire. Mais la nuit, seule dans sa chambre au volet clos, elle relisait l'acte falsifié qu'elle avait fait établir par un notaire complice. Un ami de Javier. Tout pour protéger l'héritage. Pour que Marion ne ruine pas la famille avec ses caprices. Hétéro. Stable. Future mère, voilà ce que papa voulait. Non. C'est ce qu'elle s'était dit. En forgeant ce mensonge après la mort d'Henri. Profitant de son chagrin pour altérer le testament. Marion. Elle. S'était réfugiée dans les vignes. Arpentant les rangs de cèpes noueux sous un soleil qui pardonnait tout. Le journal d'Henri était son encre, des pages remplies d'une prose française élégante. Évoquant Paris des années 70. Les cabarets enfumés du Marais où il avait rencontré Lucas. Un sculpteur aux mains calleuses et au regard d'orage. J'ai fui. Ma fille. Parce que l'Espagne offrait l'illusion de la normalité. Mais toi. Ne fuis pas. Aime comme je n'ai pas osé. Ces mots la hantaient. La poussant à contacter une vieille amie, Isabelle. Une Française installée à Gérone. Galeriste aux courbes généreuses et aux yeux noisettes qui avait toujours su lire en elle. Elles se rencontrèrent dans un café ombragé de la vieille ville. Sous les arcades gothiques qui sentaient le jasmin et le café noir. Isabelle. 35 ans. Portait une robe cachemire fluide qui épousait ses hanches. Ses cheveux roux cascadant en boucles rebelles. Tu as l'air d'une tempête? Marion. Dit-elle en posant sa main sur la sienne. Un geste simple qui fit fondre la glace autour du cœur de Marion. Elles parlèrent des heures de la lettre. Du journal. De ces amours interdits qui liaient les générations. Pour la première fois, Marion se sentit vue. Non comme l'anomalie, mais comme la gardienne d'un flambeau secret. Caroline les surprit ce soir-là, rentrant plus tôt d'un dîner avec Javier. De la terrasse, elle vit Marion rire. La tête rejetée en arrière, la main d'Isabelle effleurant son épaule. Une jalousie viscérale la submergea pas pour Javier. Non. Mais pour cette intimité qu'elle n'avait jamais connue avec sa sœur. Traîtresse, murmura-t-elle dans l'ombre, avant de monter dans sa chambre, le cœur serré par un regret qu'elle ne nommait pas encore. Le conflit couvait, prêt à éclater comme un orage d'été sur la Méditerranée. Marion rentra tard, les lèvres encore parfumées au vin d'Isabelle, et trouva Caroline dans le salon, un verre de cognac à la main. Qui est-ce? Encore une de thé. Conquête? Cracha Caroline. Les yeux rougis par l'alcool ou les larmes. Marion s'arrêta sur le seuil. Le journal d'Henri dépassant de son sac. Et toi? Ton Javier? C'est de l'amour ou un contrat? Papa a aimé un homme? Caro. Il s'appelait Lucas. Et il a caché ça pour nous protéger. Ou pour se protéger lui-même. Caroline se leva d'un bond, renversant son verre. Le liquide ambré se répandit sur le tapis perçant comme du sang dilué. Mensonge. Papa était un homme d'honneur. Marié. Père de famille. Mais sa voix tremblait, trahissant le doute.
Marion avança, tendant le journal. Lis. Page 47. La nuit où il a brûlé les lettres de Lucas sur la plage. Caroline attrapa le cahier, les pages se tournant sous ses doigts comme des feuilles mortes. Les mots d'Henri dansèrent devant ses yeux, description fiévreuse d'un baiser volé sous la pluie parisienne, d'un corps d'homme pressé contre le sien dans une mansarde étroite. Elle referma le journal violemment, le visage blême. Et alors? Ça change quoi? L'héritage est à moi. J'ai tout arrangé pour que ça reste dans la famille. Pour que tu ne le dilapides pas avec tes folies. La gifle partit sans que Marion y pense, un claquement sec qui résonna dans la villa silencieuse. Caroline porta la main à sa joue, les larmes coulant enfin. Tu me hais, murmura-t-elle. Marion secoua la tête, la rage se muant en une tristesse infinie. Non. Je te plains. Parce que tu vis dans une cage que tu t'es forgée toi-même. Cette nuit-là, la pluie s'abattit sur l'Orée de Mar, transformant les vignes en un lac boueux. Marion s'enfuit chez Isabelle, laissant Caroline seule avec ses démons. Dans le lit au drap de lin froissé de la galeriste, elle pleura pour la première fois depuis la mort d'Henri, pleura pour l'amour perdu de leur père, pour le sien naissant, pour la sœur qui s'éloignait comme un navire dans la brume. Les semaines suivantes furent une danse macabre entre ombre et lumière. Isabelle devint le refuge de Marion, un havre de chair et de mots chuchotés dans l'intimité d'un appartement aux murs tapissés de toiles abstraites. Gérone, avec ses ruelles pavées serpentant autour de la cathédrale, offrait un décor de contes de fées gothiques parfait pour des amours naissantes, loin des fantômes de la Costa Brava. Isabelle était une force de la nature, originaire de Provence. Elle parlait français avec l'accent chantant du Luberon, ses rires résonnant comme des cloches dans les cafés enfumés. « Laisse-moi te peindre » murmurait-elle un soir, alors que la lune filtrait à travers les volets mi-clos. Marion, nue sur un divan usé, sentait le pinceau effleurer sa peau comme une caresse, pas de couleur criarde, mais des ocres et des sables, évoquant les plages de leur enfance. Pourtant, même dans cette bulle, le passé rôdait. Caroline appelait. Des messages laconiques, reviens. Nous devons régler ça. Ravière s'impatiente. Marion les effaçait, un à un. Mais chaque vibration de son téléphone était une piqûre de rappel. L'héritage n'était pas qu'argent, c'était la villa. Les vignes qui avaient vu naître leur mère Élise. Ce sol catalan imprégné de sel et de regrets. Et si Henri avait voulu que Marion hérite? Pas par favoritisme, mais par justice poétique, la fille qui assumait son désir, comme lui n'avait pas pu. Un matin, alors que la brume enveloppait Gérone comme un voile de deuil, Marion reçut un colis anonyme. À l'intérieur, une robe de mariée en dentelle ivoire, celle que Caroline avait choisie pour son union imminente. Et une note, porte-la à la cave. Ou perds tout. Le cœur serré, Marion comprit. Caroline contre-attaquait, utilisant le symbole de leur divergence comme une arme. Elle roula jusqu'à l'Orée de Mar, la robe pliée sur le siège passager de sa vieille Citroën, le journal d'Henri sur le tableau de bord comme un talisman. La villa était déserte, les volets clos contre le mistral qui montait de la mer. Caroline l'attendait dans la cave, assise sur une barrique, un verre de vin rouge à la main. Elle avait maigri, ses traits affinés par l'insomnie, ses cheveux défaits cascadant sur ses épaules comme une défaite. « Tu es venue » dit-elle sans lever les yeux. Marion jeta la robe à ses pieds, le tissu se déployant comme une marée blanche. « Qu'est-ce que tu veux ? Caro ?
Me forcer à assister à ton triomphe? À te voir lier ta vie à un homme qui te regarde comme un trophée? Caroline se leva lentement, ramassant la robe d'un geste presque révérencieux. C'était la robe de maman. Papa l'avait gardée. Je pensais que si tu la portais, juste une fois, dans cet endroit sacré, tu comprendrais que l'héritage n'est pas pour une seule d'entre nous. Ces mots étaient entrecoupés de sanglots, une vulnérabilité que Marion n'avait jamais vue. Pour la première fois, la jumelle hétéro se dénudait pas littéralement, mais dans l'âme, révélant les fissures de son armure. Elles parlèrent des heures, assises sur le sol poussiéreux, entourées des murmures des barriques vieilles de décennies. Caroline avoua tout, le notaire complice, payé pour altérer le testament après avoir surpris une conversation d'Henri sur son passé avec Lucas. J'avais peur, Marion. Peur que tu vendes tout pour tes voyages? Tes femmes. Peur que papa ait voulu te laisser la villa parce que tu étais comme lui. Libre. Marion écouta, la main sur celle de sa sœur, sentant pour la première fois le pouls de leur lien se raviver. Et Ravière, demanda-t-elle doucement. Caroline baissa les yeux. Ravière est pratique. Mais pas comme Isabelle pour toi. Le nom d'Isabelle plana comme un sortilège. Caroline releva la tête, un éclat de curiosité dans le regard. Raconte-moi. Et Marion raconta les nuits volées, les matinées paresseuses où elle buvait du café au lit, les promenades le long de l'Ognard où les maisons colorées se reflétaient comme des rêves. Pour la première fois, Caroline n'interrompit pas, n'émit pas de jugement. Au lieu de cela, une larme coula sur sa joue. J'ai toujours envié ça. Cette passion. Moi, je vis pour les apparences. La réconciliation fut fragile. Comme un vin jeune qui fermente encore. Elles montèrent ensemble à la terrasse, observant le soleil se coucher sur la mer, peignant l'horizon en teintes de feu. On va contester l'acte, décida Marion. Ensemble. Pour honorer papa. Caroline hocha la tête, serrant la main de sa sœur. Mais au fond d'elle, un doute persistait. Ravière, avec ses exigences croissantes, son alliance serrée comme un étau. Isabelle arriva 2 jours plus tard, invitée par un appel impulsif de Marion. Elle débarqua en train, un panier de fromages provençaux à la main, sa robe fleurie virevoltant dans la brise marine. Caroline l'accueillit avec une politesse guindée, mais ses yeux s'attardèrent sur la façon dont Isabelle touchait le bras de Marion, un geste possessif, tendre, qui fit naître en elle un trouble inédit. Le dîner fut tendu. Ravière, conviée par Caroline, monopolisait la conversation de ses anecdotes d'avocat, vantant les mérites du mariage traditionnel. Isabelle, avec son franc-parler français, riposta doucement, l'amour n'a pas de contrat. Sonore. Il est comme le vin il mûrit ou il tourne au vinaigre. La nuit. Alors que la maison ronronnait de silence, Caroline surprit Marion et Isabelle dans le jardin, enlacées sous les oliviers. Le clair de lune argentait leur corps, et un baiser lent, profond scella leur moment. Caroline s'éclipsa, le cœur battant, une chaleur étrangère montant en elle. Était-ce jalousie? Ou le réveil d'un désir qu'elle avait toujours nié? Le lendemain, l'orage éclata, non pas météorologique, mais humain. Ravière, fouillant les papiers de Caroline, découvrit les traces du notaire complice. Furieux, il l'accusa de fraude,
menaçant de rompre les fiançailles si elle ne rectifiait pas l'héritage en sa faveur. Tu es faible, Caroline. Influencée par ta sœur et sa catin française. Les mots explosèrent lors d'un déjeuner familial, Ravière claquant la porte de la villa dans un fracas de vitres tremblantes. Caroline s'effondra en larmes, courant vers la plage où Marion et Isabelle cueillaient des coquillages. Il a tout su, octa-t-elle, s'effondrant dans le sable. Marion s'agenouilla, l'enlaçant malgré la surprise. Isabelle, en retrait, observait avec une compassion muette. C'était un mensonge pour nous protéger toutes les deux, murmura Caroline. Mais maintenant, je suis seule. Marion secoua la tête. Non. Tu nous as. Nous. Ce fut le début d'une guérison précaire. Les trois femmes passèrent l'après-midi à marcher le long de la côte, les vagues léchant leurs pieds nus. Isabelle raconta ses propres blessures, une ex qu'il avait quittée pour un homme. Un coming-out tardif à Avignon sous les regards de sa famille vigneronne. Caroline écouta, fascinée, sentant les barrières de son hétérosexualité fissurées comme du cristal sous pression. Le soir, autour d'un feu de camp improvisé, elles burent du vin du domaine, toastant à Henri et à Lucas, ses amants fantômes. Mais la trahison n'était pas finie. Ravière, rancunier, contacta le notaire pour faire pression, menaçant un scandale public. Les journaux locaux et ragots catalans avides de drames familiaux commencèrent à murmurer, héritage contesté chez les vignobles français de la Costa. Caroline, acculée, commit l'irréparable, elle vola le journal d'Henri de la chambre de Marion, le cachant dans sa valise pour le détruire, effacer cette malédiction qui menaçait sa normalité. Marion le découvrit le lendemain matin, le lit vide du journal comme une plaie ouverte. La confrontation fut explosive. Comment as-tu pu, hurla-t-elle, secouant Caroline par les épaules. C'est tout ce qu'il me reste de lui. De nous. Caroline, les yeux fous, balbutia, je voulais nous sauver. Te sauver de cette perversion. Isabelle intervint, calmant les eaux tumultueuses. Mais le mal était fait. Marion quitta la villa ce soir-là, emportant Isabelle avec elle, laissant Caroline seule avec son acte de destruction. La route vers Gérone fut un exil volontaire, ponctué de silences lourds. Marion pleurait en conduisant, les phares trouant la nuit comme des regrets. Isabelle, la main sur sa cuisse, murmurait des mots d'amour en provençal, « T'es ma vague ». Ma Marion, mais même cela ne pouvait panser la béance. À Gérone, elles se blottirent dans l'appartement, faisant l'amour avec une urgence désespérée, corps entrelacés comme des vignes grimpantes. Pourtant, au matin, Marion savait, elle devait affronter Caroline une dernière fois. Pour le journal. Pour leur père. Pour l'héritage d'un amour vrai. Le retour à l'Orée de Mar fut un pèlerinage douloureux, sous un ciel plombé qui promettait la tempête. Marion gara la Citroën devant la villa. Isabelle à ses côtés comme une sentinelle silencieuse. La maison, autrefois refuge, semblait maintenant une prison aux murs suintants d'humidité. Caroline les attendait sur la terrasse. Le journal d'Henri posé devant elle sur la table en fer forgé intact. Miraculeusement. Ses yeux étaient cernés de noir. Son chignon défait en mèches sauvages. Je n'ai pas pu, murmura-t-elle en voyant Marion. Je l'ai lu. Tout. Et je brûle. Marion. Brûle de l'intérieur.
Elles s'assirent en triangle. Le journal au centre comme un oracle païen. Isabelle. Intuitive. Servit du thé à la menthe cueillie dans le jardin. Son parfum âpre coupant l'air salin. Caroline parla la première. La voix éraillée, Lucas n'était pas juste un ami. Papa l'aimait comme toi aime Isabelle. Et il a renoncé pour Élise? Pour nous. Mais Élise. Elle savait. C'est pour ça qu'elle est morte en couche pas d'une hémorragie. Mais d'un cœur brisé. Elle l'a su trop tard. Les mots sortaient en cascade. Libérés d'un barrage longtemps maintenu. Marion tendit la main. Effleurant celle de sa sœur. Et toi? Caro? Qu'est-ce qui te brûle? Caroline hésita. Jetant un regard à Isabelle. Puis baissa les yeux sur ses mains tremblantes. Ravière m'a quittée. Définitivement. Il dit que je suis contaminée par toi. Mais ce n'est pas ça. C'est que, en lisant Papa, j'ai vu moi-même. Pas un homme. Une femme. Toi. Peut-être. Ou. Elle s'interrompit. Rougissante. Mais le silence qui suivit fut éloquent. Isabelle. Avec sa sagesse de galeriste habituée aux âmes tourmentées. Intervint doucement, l'amour n'est pas une ligne droite. Caroline. C'est un tableau des couleurs qui se mêlent. Qui surprennent. Elle raconta alors son propre chemin, élevée dans une famille de vignerons provençaux où les filles épousaient des fils de domaine. Elle avait fui à 20 ans pour Paris. Dormant dans des squats du quartier latin. Apprenant à aimer les femmes dans l'ombre des théâtres de boulevard. J'ai perdu ma sœur pour ça. Elle m'a renié. Ne fais pas la même erreur. Les révélations s'enchaînèrent comme les perles d'un rosaire brisé. Caroline avoua avoir saboté l'héritage non par cupidité, mais par peur viscérale, peur que Marion, libre et flamboyante, expose le secret d'Henri au grand jour, ruinant la réputation familiale. J'ai toujours été la bonne fille, la hétéro parfaite. Mais en te voyant avec Isabelle, j'ai compris, je suis jalouse. Pas de Ravière, mais de cette vérité que tu portes comme une cape. Marion, émue aux larmes, serra sa sœur dans ses bras. Pour la première fois, leurs corps se touchèrent sans barrière, un câlin sororal. Pur. Chargé d'années perdues. Mais le Cao guettait. Tapis dans l'ombre comme un chat catalan. Ravière, refusant la défaite, avait engagé un détective privé pour fouiller le passé d'Henri. Les résultats arrivèrent par courrier anonyme, des photos jaunies de Lucas et Henri enlacés à Paris. Des lettres d'amour en français empoulées. Pire, des insinuations sur Élise, suggérant un adultère pour masquer le secret. Ravière les envoya à la presse locale, titrant son chantage, révoque le contestation, où le scandale éclate. Caroline le découvrit en premier. Le paquet ouvert sur la table de la cuisine. Ses mains tremblèrent en reconnaissant l'écriture de Ravière froide. Calculatrice. Il veut nous détruire. Sanglota-t-elle. Courant vers la terrasse où Marion et Isabelle sirotaient du café. Le vent s'était levé, portant l'odeur de l'orage imminent. Marion lut les documents. Le visage se durcissant comme le granit des falaises. Il n'aura pas ça. Nous irons le voir. Ensemble. Le trajet jusqu'à Madrid fut un calvaire, autoroute monotone bordée de chênes lièges. Radio crachotant des tangos espagnols mélancoliques. Isabelle conduisait. Sa robe fleurie claquant comme un drapeau de reddition. Caroline, à l'arrière, serrait le journal comme un bouclier.
Marion. Devant. Composait mentalement son discours, pas de cris, mais une vérité nue, à la française élégante, impitoyable. Ravière les reçut dans son bureau du centre-ville. Une tour de verre dominant la Puerta del Sol. Costume anthracite. Cravate assortie à ses yeux froids. Il les toisa avec un sourire carnassier. Mesdames. Ou devrais-je dire les héritières maudites? Il agita les photos, les laissant tomber sur le bureau comme des cartes d'un jeu truqué. Caroline pâlit. Mais Marion s'avança. La voix ferme, tu crois que ça nous brisera? Ces images sont un testament d'amour. Pas de honte. Henri a aimé Lucas comme j'aime Isabelle. Et toi? Tu aimes Caroline? Ou juste son nom? Son héritage? Ravière ricana. Mais son regard vacilla. Isabelle, silencieuse jusqu'alors, posa une main sur l'épaule de Marion, un geste d'ancrage. Puis, à Ravière, en Provence, on dit que l'amour vrai fermente comme le vin. Le tien sent le vinaigre. Laisse-nous partir. Ou publie. Et perds tout. Caroline, galvanisée, ajouta, c'est fini. Ravière. Je ne suis pas ta marionnette. Le silence qui suivit fut assourdissant. Ravière se rassit, froissant les photos dans son poing. Sortez. Et emportez votre perversion avec vous. Elles partirent sans un mot de plus, l'air madrilène chargé d'une victoire amère. Sur le chemin du retour, Caroline éclata en sanglots de soulagement, de libération. Je suis libre, murmura-t-elle, la tête sur l'épaule de Marion. Mais la trahison de Ravière n'était que le prélude. De retour à la villa, elles trouvèrent la porte forcée, les vignes saccagées, des pieds de raisin arrachés, des barriques éventrées. Au milieu du chaos, un message gravé sur le mur de la cave, l'héritage des déviants pourris. La police locale, corrompue par les ragots, traîna des pieds pour enquêter. Marion, furieuse, contacta un avocat de Barcelone, une lesbienne farouche prénommée Rosa, qui promit de traîner Ravière en justice. Dans l'intervalle, l'intimité des trois femmes s'approfondit. Isabelle organisa une exposition improvisée dans la grange de la villa, toiles inspirées du journal d'Henri. Des nus abstraits évoquant des corps enlacés masculins, féminins, fluides. Caroline, hésitante, posa pour un portrait, non en robe de mariée, mais en chemise ample. Les cheveux au vent. Un éclat nouveau dans les yeux. Je me sens vue, confia-t-elle à Marion un soir, alors qu'elle cueillait des figues sous les étoiles. Leur lien sororal se muait subtilement, pas en inceste, mais en une tendresse queer, une reconnaissance mutuelle des désirs enfouis. Pourtant, le doute rongeait Caroline. Une nuit, après un dîner arrosé de cava, elle embrassa Isabelle, un baiser impulsif, né du vin et du désespoir. Isabelle recula doucement, les yeux doux, pas comme ça. Caroline. Pas pour combler un vide. Marion, témoin muet, sentit une pointe de jalousie, vite balayée par l'empathie. Elle a raison. Caro. Trouve-toi d'abord. Le procès contre Ravière s'annonçait comme le climax. Rosa, l'avocate, construisit un dossier solide, preuve de chantage, vandalisme, altération de testament. Les audiences à Gérone attirèrent la presse non plus comme scandale, mais comme cause,
les vignes de l'amour caché, une famille française défie les préjugés en Catalogne. Henri devint un symbole posthume. Son journal publié anonymement en extrait, touchant des cœurs dans les cafés parisiens et les bars barcelonais. Mais au cœur de la tourmente, l'amour de Marion et Isabelle fleurit. Elles se marièrent civilement dans une petite mairie de la Costa, sous un ciel azuréen, avec Caroline comme témoin. La robe d'Élise, réparée, enveloppait Marion comme un voile de pardon. Isabelle, en tailleur pantalon chic, glissa une alliance en or ciselée au doigt de sa bien-aimée, pour les vagues et les vignes. À jamais. Caroline, rayonnante en bleu marine, serra sa sœur dans ses bras. Je suis fière de toi. Et de moi. Pour la première fois. Ce soir-là, lors de la réception dans la villa restaurée, elle dansa avec une invitée, une journaliste aux cheveux courts et au sourire espiègle. Un début. Timide. Vers sa propre vérité. La sentence tomba un matin d'automne, alors que les feuilles des oliviers jaunissaient comme du parchemin ancien. Ravière, blême dans son box, écopa de 6 mois de prison avec sursis pour chantage et vandalisme, plus une amende salée qui le força à rembourser les dommages aux vignes. La presse, passée du voyeurisme à la célébration, titra « Justice pour les amours oubliés, l'héritage des jumelles françaises sauvées ». La villa, rénovée avec l'aide d'un fonds de soutien LGBTQ+ catalan, rouvrit ses portes comme un centre culturel, exposition sur les identités fluides, dégustation de vin libre, atelier d'écriture inspiré par Henri et Lucas. Marion et Isabelle s'installèrent définitivement, transformant la cave en galerie d'art. Isabelle peignait des séries sur les corps catalans des femmes aux courbes de vagues, des hommes aux lignes de cèpes noueux, entremêlés en une symphonie queer. Marion, quant à elle, écrivit un roman épistolaire, mélange de lettres d'Henri et de ses propres confessions, publié à Paris sous un pseudonyme provençal. Les vignes du secret devint un best-seller discret, traduit en catalan, touchant les âmes en quête de pardon. Caroline, libérée de Ravière, entama une thérapie avec une psychologue de Barcelone, explorant les ombres de son hétérosexualité. Elle ne se déclara pas lesbienne, pas encore, mais ses rendez-vous avec la journaliste Martha fleurirent en dîner volé, en promenade le long du Rambla. C'est doux, comme un rosé frais, confia-t-elle un soir à Marion, lors d'une vendange rituelle. Les jumelles, côte à côte, cueillaient les grappes mûres, leurs mains tachées de jus pourpre comme un baptême. Papa serait fier, murmura Marion. Caroline sourit, les yeux brillants. De nous deux. De notre vérité partagée. Le point culminant survint lors d'une tempête hivernale, rare sur la Costa Brava. Le vent hurlait comme les fantômes d'antan, la mer se fracassant contre les falaises en gerbes d'écume furieuse. Marion, Isabelle et Caroline s'étaient réfugiées dans la villa, bougies allumées contre les coupures d'électricité. Assises en cercle autour du feu de cheminée, elles lurent à voix haute des passages du journal d'Henri, sa prose lyrique décrivant les nuits parisiennes, les regrets espagnols, l'amour inachevé. J'ai vécu à moitié, écrivait-il. Mais en vous, mes filles, je vis entier. Au milieu de la lecture, Caroline se leva, traversant la pièce pour ouvrir un tiroir secret dans le bureau d'Henri. Elle en tira une boîte en acajou, fermée par un verrou en forme de vigne. Je l'ai trouvée hier, dit-elle, la voix tremblante. À l'intérieur, les lettres de Lucas, préservées du feu,
jauni mais intact. Et une photo Henri et Lucas, jeunes, enlacés sur un pont de la Seine, le sourire éclatant sous un ciel de plomb. Il n'a pas tout brûlé. Il gardait ça pour nous. Les larmes coulèrent. Un torrent partagé. Marion serra Isabelle contre elle, sentant le cœur de sa femme battre au rythme du sien. Caroline, pour la première fois, s'ouvrit pleinement. J'ai aimé une fille. Au lycée. À Paris. Pendant un échange. Elle s'appelait Anna. J'ai fui. Comme papa. Mais maintenant. Avec Martha. Je veux essayer. Isabelle. Les yeux doux. Lui prit la main. Commence par pardonner. À toi. À nous. La tempête s'apaisa à l'aube, laissant un ciel lavé, pur comme une promesse. Les trois femmes sortirent sur la terrasse, observant la mer calme, miroitante sous le soleil naissant. Marion porta un toast avec un verre de Tempranillo millésimé, à Henri et Lucas. À Élise et ses silences. À nous. Qui osons. Caroline. Radieuse. Ajouta, et à l'héritage pas d'argent. Mais d'amour. Les mois suivants furent une renaissance. La villa devint un phare pour la communauté LGBTQ+ de Catalogne, des retraites pour couples mixtes. Des lectures poétiques en français et catalan. Des vendanges queer où les rires fusaient plus que le jus de raisin. Marion et Isabelle adoptèrent un chat errant, prénommé Lucas, qui ronronnait sur les genoux lors des soirées d'écriture. Caroline, installée à mi-temps dans une chambre d'amis, voyageait entre Madrid et Loret, construisant sa vie avec Martha une union lente, authentique, sans les chaînes du passé. Un soir d'été, lors d'une fête dans les vignes, les jumelles se retrouvèrent seules sous les étoiles. Caroline, un verre à la main, murmura, j'ai failli tout détruire. Mais tu m'as sauvée, Marion. Sa sœur secoua la tête, l'enlaçant. Non. C'est papa qui nous a sauvés. Avec sa lettre. Sa vérité. La mer chantait au loin. Un hymne éternel. Dans cette harmonique à drama. Émotion. Romance tissée de fils humains, les jumelles. Enfin unies. Contemplèrent l'horizon. L'héritage n'était pas une malédiction. Mais un legs d'amour, profond. Traître parfois. Mais toujours rédempteur. Et sous le ciel espagnol teinté de bleu français. Elles surent que la vie. Comme le vin. S'améliorait avec le temps.